Assalamualaikum, guys. Jadi, di video kali ko, aku nio masak goreng lauak. Lah, iko di tampek aku namonyo lauak gambolo Aceh, di tampek kalian apo namonyo, guys? Sabalum dimasak, guys, awak garami dulu, lalu diaduk-aduk yo, guys, biar marato. Jadi, supayo garamnyo meresap, guys. Lanjut. Jadi, iko panuka kami, guys, di tampek Ian Rawang. Tadi kami bali tahu duo, sudah tu kami bali sayua sawi duo lo. Jadi, itulah cukuik yo, guys, sayuanyo untuk sehari kini. Lanjut. Jadi, iko kantang, guys. Iko untuk pacampua samba awak kali kini ko. Aku di rumah biasonyo ado stok kantang taruih yo, guys. Aku bali sakilo. Jadi, kini ko dek jariang maha, aku ndak do campua jo jariang doh, guys. Biasonyo aku lai pakai jariang. Dek jariang ko lah maha, patang ko aku takicuah bali jariang, guys. Jariang aku bali 10 ribu, ndak ah, kiro jariang mudo sadoalan dapek 13 buahnyo. Jadi kini aku pakai kantang jo tahu. Iko tahunyo dikarek-karek lu, guys, sesuai selera. Aku nio kayak iko se. Lanjut, iko bawang jahat namonyo yo, guys, alias bawang merah. Sabalumnyo awak buka kulitnyo dulu yo, guys. Lanjut, iko sawi. Jadi, sabalum dicuci, guys, aku pareso dulu ado uleknyo atau indak. Beko jan ndak, guys, ah. Dek takaja-kaja se, ah, lah tamasak se ulek ko, guys. Lah batambah lo vitaminnyo, lek dak? Tu ndak jadi kuruih aku doh, guys. Vitamin ko lah batambah lo. Jadi, guys, di tampek aku, di rumah aku ko, guys, kami suko makan sayur, guys. Jadi, kalau ndak ado sayur tu ndak lengkap rasonyo doh, guys. Lanjut, iko bawang merah, guys, yang alah kami buka tadi kulitnyo. Iko untuak gulai manih, guys. Kami tambah bawang putih agak sabuku, guys. Buliah lamak, buliah harum baunnyo ndak? Jadi, sawi tadi kami gulai manih se, guys. Lanjut, iko seledri bawang perai. Lah, bawang perai, tapi mambali yo nak, guys, ah, bawang gratis namonyo. Lah, iko untuak gulai manih, guys. Sabalumnyo kami iris-iris dulu. Jadi, beko kami tingga masuakan se dalam kuali lai, guys. Tingga kami oncekan se lai. Lah, iko kami iris jo seledri. Iko untuak paharumnyo, guys. Lah, iko sabalumnyo alah kami cuci yo, guys. Jadi, aku karek-karek se lai, guys. Buliah beko tingga masuakan se dalam kuali. Ukuran kareknyo sesuai selera yo, guys. Buliah tipih-tipih kareknyo, buliah gadang-gadang kareknyo. Alah lah. Ah, lah masak se nyo, guys. Masak se paja ko. Maaf yo, guys, lupo mamvideonyo kami. Kironyo lah masak se nyo, guys. Hanyo bangkik se dek paja ko, guys, ah. Deh, lanjut. Lah angek minyak, aku masuakan tahu lah, guys. Aku goreng tahu ko. Biasonyo mah, guys, aku manggoreng tahu ko pakai api gadang se, guys. Lamo bana kalau pakai api sedang tu nyo, guys. Abih ari aku manunggu tahu ko masak tu nyo, ha. Abih lo ari aku dek nyo. Oh iyo, kalian lebih suko tahu atau tempe, guys? Ya, kalau aku mah, guys, aku lebih suko tahu daripado tempe. Kalau dikecekan aku ndak suko tempe, aku lai nio tempe tu, cuman kurang suko tu lah. Aku kok disuruah miliah, bialah aku miliah tahu daripado tempe. Ado ndak sih, guys, yang samo kayak aku ko, lebih suko tahu daripado tempe? Tulis di kolom komentar, guys. Lanjut. Ko dek saking bacarito, tahu wak lah masak se, guys. Aku bangkik dulu yo. Lanjut, sudah tu digoreng kantang lai, guys. Oh yo, aku manggoreng kantang ko mah, guys, pakai api ketek yo, guys, supayo kantangnyo ko bisa masak sampai ka dalam. Sudah tu lah masak kantang ko, guys, aku bangkik dulu. Nah, sudah tu lanjut goreng lauak yang lah digarami tadi yo, guys. Kami ampiang tiok ari makan lauak ko, guys. Kalau makan lauak mah, baru mampeh ka palu yo, guys. Lanjut, dibaliak-baliak yo, guys, lauak ko supayo masaknyo merata. Kalau lah masak, dibangkik, guys. Lanjut, masuakan bawang jahat ka dalam blender. Masuakan lado, kami di siko main capek se, guys, main blender se. Siap tu disaik-saik tomat, Iko tomat ko tasalek ciek, guys. Siap tu masuakan garam supayo lamak. Jadi kami mamblender di siko ko pakai minyak, minyak bakeh goreng lauak tadi yo, guys. Lanjut, kalau lah sudah ladonyo diblender, masuakan ka dalam kuali, guys. Kalau kurang minyaknyo, buliah ditambah minyak baliak yo, guys. Jan lupo diaduk-aduk supayo merata. Lah kami tambahan penyedap saketek yo, guys. Dah diaduk-aduk baliak. Kalau kurang raso garamnyo, bisa ditambah yo, guys. Aku manggoreng lado ko pakai api sedang se yo, guys. Buliah bisa disangai lado ko. Lah masak lado ko, masuakan lauak tadi. Sudah tu, masuakan perkentangan dan tahu. Tahu yang lah digoreng tadi yo, guys. Sudah tu diaduk-aduk. Jan lupo. Lah dibangkik, guys. Di siko aku samba aku kubagi duo, guys. Ciek untuak makan malam kini ko, guys. Yang ciek lai untuak bungkuih nasi bisuak pagi. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe yo, guys. Dah. Assalamualaikum.